Madzulo abwino mwaswera bwanji konse kumene iniyo muli. So tipasaneko pano update kuti tili pati. Choyambirira tinali paja pakuti zatero nkhondo yasiyika and zimene Trump amafuna kuti nkhondo isiyike pakati pa Iran komanso Israel. Iran pamene ndithu inaputitsa kuti Israel chifukwa kuti Israel inali ikudusa malire kumapulitsa ku dziko la Lebanon. So anyway, Israel anabwezera komano actually zolinga za Iran zatheka kuti amafuna kuti pasapitirizidwe ku nkhondo isapitirire komano pakhale chete pakhale bata ndi mtendere. So zatheka Trump leo lino tu amafusidwa kuti kodi pano pakati pano zili motani. So Trump anapereka like uthenga woyamba unalewa kukhuzana ndi kuti okay, they have both agreed kuti onse ndithu agwirizana kuti pakhale peace, ceasefire, asiye kumenyana Iran komanso Israel. Ndiye anaonjezeranso kuti zoti moti pakati pano deal tisaina ndithu deal pakati pa ifeno ma Americans ndi Iran tisaina deal 2 to 3 days masiku 2 to 3 days tisaina deal ndithu ndi Iran ndithu zitheka. They were going back and forth and now they both agreed through me to stop, and we're in the final throes of what will be a very, very good deal that will not allow in any way, shape or form nuclear weapons, etc. And the Strait will open up right away. It'll open up immediately upon signing, which could be in 2 or 3 days. Nyimbo imeneyi timati chibade pacha. Nyimbo imeneyi inakhali kuimbidwa kale. Iran yasitasala pang'ono deal tisaina bla bla bas. Ndi anyway adimbaso as usual. Adimba kuti deal asaina ndithu 2 to 3 days masiku amene wawo kuna 3. Ndi zikatero nakuwuzani pacha kunzo kuti nkhani yaikulu mutu kukula kwambiri. Akulu aja ukulu waphetsa. Ukulu waphetsa kwambiri. Zikatero akuti osadandaula kenako pa Strait of Hormuz patsegulidwa. Sinzoti zosaya kupanga basi akuyesetsa kuti pa Strait of Hormuz patsegulidwe chifukwa mphamvuso alibe, anthu omenya kwambiri kuposa wina aliyense. Alibe so mphamvu pano pa zoti akatsegulire pa Strait of Hormuz kumabola angoyuza kukambirana asaine deal pakana zitheke. Chabwino tachoka pamenepo anafusidwa funso lina ya Trump lokhuzana ndi ndege imene ili helicopter Apache. Helicopter imeneyi inali ku Strait of Hormuz. Akuti amapanga patrol. I don't know apanga banji patrol kunthu koti sikwano mwadusa ma miles ambirimbiri, ma kilometers ambirimbiri all the way from America mukapanga patrol ku Iran. So akuti apanga patrol kumene kuko. Ndeye zapezeka ndisi ndege kumene kuchako yagwa. Okay, yagwa. Okay, so Trump anafunsa kuda kodi chalitika mukuti banji pankhani imeneyi ndakuti mapilot oyendesa ndege helicopter imene ali bwinobwino. Be in 2 or 3 days. There's a report that an Army helicopter went down in the Strait. Can you give us an update on that? Are the soldiers okay? The pilots are fine, yeah. And was Nobody that injured. What brought it down? We are going to issue a report tomorrow, but the pilots are fine, yeah. Ndiye akuti amati tidikire kaya kuti ofufuzawo akafufuza zikhale motani. Atiuza kuti chapangisa nchane kuti helicopter imene igwe. Chabwino. Ndi pachitika zinthu ziwiri. One, Trump afterwards after some hours alemba pa truth pa social media kuona kuti ndege ija I've been informed, ndauzidwa kuti ndege ija ichita kuomberedwa ndi Iran. So zimene zipangetsa kuti tili ndi ufulu ife obwezera chifukwa ndi ndege mwatigwetsera Iran inuyo. By our great military that last night the Iranians shot down one of our highly sophisticated Apache helicopters while patrolling over the Strait of Hormuz. There were 2 pilots involved. Both are safe and uninjured. Nevertheless, the United States must, of necessity, respond to this attack.
Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. So, Chabwe. Komano my sources akuti my investigation kufufuza so sanamalize kufufuza kuti chachitisa chana kuti ndege igwe komanso mapilot ali bwinobwino chapangisa chana kuti ndege igwe, right? Iyi ndi helicopter, mapilot ajoamo ali bwinobwino, ari sanamalizise kufufuza kuti adziwe zoti chapangisa chani, though ngakhale kuti Trump athamange ku social media kukanena kuti atiphwasulira ndege timvana pene papo Trump alengeza koma ku social media kuti komano maripoti enieni sanatsimikizike ndeka azilinga kuti zimene nzozo pamenepo ndewe inafusa ndi Trump angalengeze mesa akuti yeyo wachita kuuzidwa akulu. Achakwera anauzidwa kuti ndege, okay, ndakamba zifa ndege nkhani zofanana nkhani zofanana. By the way, mawaso ndi paten June tikumbukira ngozi ya ndege, so actually nkhani zafanana. Achakwera anauzidwa kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndi akunzuzuwo ndege sinathe kutera ndi akunzuzuwo anauza kuti abwerere ku Lilongwe. Pamene report lini litabwera, ma investigation kufufuza kweni kwa ndege, definitely ndege sinakafika ku Mzuzu. Pakali pano pali yankho loti Achakwera ayankhebe a president opuma ayankhe pankhani imene ayankhe. Iwo makamaka awuza ndani kuti ndege inakafika ku Mzuzu chifukwa wasedwa namo kulota yayi iwo amapasidwa mawazi amene amalembera kuti ndege inakafika ku Mzuzu, kenako anthu aku Mzuzu nkwaza kuti bwezani ndege ibwerere ku Lilongwe. Amenewe pamenepo pali nkhani, so zimachitika. Trump awuzidwa kuti ndege imene yashudwa ndi yani dziko la Iran, koma ma investigations eniene sitinafika pamapeto, sitinafika pa conclusion kuti chachitika nchani pa ndege imene a helicopter imene agwa ku Strait of Hormuz. That's it. Nanga Irani kuti bwanji. So Muhammad Galiba amene ali speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran wayankhula sentence pankhani imene iyi after Trump anakuti bwezera kuti malikwesera ndege. So Muhammad Galiba wayankhula kona kuti if we prefer diplomacy, okay, the language of diplomacy, awali ife timafuna kwambiri timakonda kwambiri kukambirana kuti tikambirane kuti okay tipange bwanji chachitika nchani, ife we prefer njira imeneyoyo. Koma ngatinso kuliso njira zina zimene anthu ena amakonda kugwisa ntchito, ifenso timakwanisa kupanga switch kusintha pa ndikupitaso kunjira imene ijayo kazopsezana kazankhondo. So any attack mukafuna kupanga attack Iran pankhani imene iyi, just understand kona kuti tibwezeraso sikufe tiziya iyo njo yako mutibwezeraso. That's it. Nde tili pati tili pamenepo. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.